sa karjud munne ja ragi naga vitte. Türa, mis peaks ma üldse põhjendama? Ma lihtsalt ei suuda oma keelt ohjeldada. Ei kepi mis psühholoogiline diagnoos, mul pandas kui nii ropendan sees loos. Kas naise nägu kuus kvit selle jõu ehe? Ei väida, et rotsu teeb mehest mehe. Absoluutselt ei propageeri ma ropendus. Nägu porno saidi popa munni pikendus. Nii et perse kaudu suu, nii kui haige sego. Nuissi ja tuissi ja puitsi. Sita rotid, munni peki kaste ja vedel seavit. Sööge kõik sitta.